Baik Bu, saya perawat Rama. Nah, kemarin kan kita sudah pada hari pertama kita sudah mempelajari apa itu ISPA. Terus yang kedua, hari kedua itu kita mempelajari apa itu tanda dan gejala, penyebab dan komplikasi ISPA tersebut. Dan pada hari ketiga ini kita melakukan teknik batu efektif. Nah, di sini saya akan melakukan batu efektif terlebih dahulu, baru Ibu ikuti ya. Yang pertama itu kita siapkan air panas, terus sama tisu. Nah, terus yang kedua kita minum air panas terlebih dahulu. Nah, terus yang ketiga itu kita tarik nafas sebanyak 4 kali. Bukan. Terus yang keempat itu tahan selama 2 detik, lalu batukan ke lengan bagian dalam atau ke tisu. Baik Bu, apakah Ibu mengerti? Coba Ibu coba. Nah, panas, terus apa? Buangkan. Terus yang keempatnya tahan 2 detik, baru batukan. Nah, betul. Baik Bu, teknik batu efektif ini bertujuan untuk mengeluarkan dahak yang ada di tenggorokan Ibu supaya meredakan batuk juga. Baik Bu, itulah teknik batu efektif yang saya ajarkan. Saya permisi ya Bu.